Jerasaun Malisa ka Dili Lale Bokoli sei halo impedimentu bainhira halo lansamentu ba monumentu saudozu Sae no saudoza Wewe nian. Uma Lisan ka Dili Lale kondena tebes autoridade suku Bokoli no autoridade munisípiu Baucau, tanba entrega rai-lisan ba veteranu sira hodi halo monumentu ba saudozu Sae no saudoza Wewe nian, tanba rai-lisan ida-ne'e la'ós Jardim dos Heróis Nasionál no sei la fó rai pedasuk ida ba ema ida. Liuhusi konferénsia imprensa, portavós Uma Lisan ka Dili Lale Caetano Anacleto da Silva husu ba Estadu, Governu no Parlamentu Nasionál atu bele foti desizaun ne'ebé tuir lei kontra pesoál sira ne'ebé abuzu podér hodi halo manipulasaun no konspirasaun ne'ebé harahun uma hela fatin, rai-lisan, inklui sasán lulik sira ne'ebé dezde beiala sira husik hela to'o mai ohin loron. Maibé, grupu oan ida uza Estadu nia naran hodi estraga, harahun no halakon eransa kulturál nian. Caetano hatutan, Uma Lisan ka Dili Lale nafatin halo defeza ba nia direitu no interese lejítimu, tuir Konstituisaun artigu 28, iha númeru 1 no 2, kona-ba sidadaun iha direitu atu la kumpre orden ilegál sira. Halo impedimentu ba aktu ilegál sira, no mantein la fó fatin, la fó nafatin ami-nia rai eransa kulturál pedasuk ida ba ema ida ka grupu ida ne'ebé kontra lei, kontra lei sira iha RDTL. Tuirmai, ami prontu hasoru malu iha tribunál, atu tribunál bele halo justisa hodi povu nia naran kona-ba ami-nia rai eransa kulturál ka Dili Lale iha aldeia Macadai de Baixo, postu administrativu Baucau, munisípiu Baucau. Katak, ami prontu hasoru malu iha tribunál atu kontra hahalok xefe de suku no hahalok autoridade sira seluk ne'ebé hadau ami-nia rai eransa kulturál no harahun ami-nia direitu no interese lejítimu sira. Tanba hahalok ne'e ami konsidera nu'udar hahalok ilísitu administrativu, hahalok ilísitu sivíl no hahalok ilísitu kriminál. Ikusliu atu afirma katak ami husi jerasaun ba jerasaun, husi Uma Lisan ka Dili Lale to'o mai ohin loron ne'ebé hela iha rai ka Dili Lale ne'e hamutuk liu ona jerasaun 12. Fó hanoin de'it ba xefe de suku Bokoli no autoridade sira. Ami-nia Uma Lisan ka Dili Lale no ami-nia uma hela fatin iha knua ka Dili Lale hetan sunu primeiru husi UDT iha 1975 iha tempu koloniál nian, tanba golpe UDT hetan sunu segundu husi militár Indonézia nian iha 1976 iha tempu invazaun nian. Tanba ukun rasik an, no terseiru hetan despeju administrativu husi SEATOU iha tempu independénsia nian, hadau ami-nia eransa kulturál. Portavós hatutan husu ba autoridade suku Bokoli no autoridade munisípiu Baucau atu aprezenta dokumentus legál husi Ministériu Justisa kona-ba rai eransa ba veteranu munisípiu Baucau, tanba daudaun ne'e harii ona kuadru avizu iha rai-lisan nia leten. Husu legalidade Ministériu Justisa iha kompeténsia legál tuir lei, saida mak nia entrega ami-nia rai eransa ne'e ba iha veteranus munisípiu Baucau. Ami presiza. To'o ohin loron, la iha ema ida hatudu dokumentus ba ami. Maibé atu ko'alia ba média, atu ko'alia ba públiku katak ami iha paresér legál husi Ministériu Justisa, oitu governu konstitusionál, no mós nonu governu konstitusionál. Hateten katak, kuandu la konkorda nia dalan ikus mak ba tribunál. Despeju administrativu nia bazeia ba fundamentu saida. Entretantu, jerasaun foun Uma Lisan ka Dili Lale, Orlando Maria da Silva hateten, jerasaun Uma Lisan ka Dili Lale sei kontinua halo impedimentu bainhira halo lansamentu fatuk dahuluk ba monumentu saudozu Sahe tanba rai ne'e rai eransa la'ós rai Estadu. Se sira nafatin mai atu halo lansa primeira pedra, ami mantein nafatin ami-nia pozisaun katak ami sei la fó, no ami sei halo impedimentu nafatin ba direitu ne'ebé avó beiala sira rai hela. No ami sei la fó. Só ami só iha morál ho devér para defende nafatin ami-nia avó nia direitu. Ida-ne'e mak ami kaer metin nafatin ne'e. Ami sei nafatin la fó. Ami sei la halo violénsia, maibé ami nafatin mantein ami-nia pozisaun sei la fó nafatin ba sira. Tanba ida-ne'e ami-nia rai eransa kultura. Jerasaun husi Uma Lisan ka Dili Lale kontra tebes hahalok sira ne'ebé kontra konstitusionál no lei sira katak, uza de'it forsa no koasaun, uza mós manipulasaun no konspirasaun, hahú husi suku ba munisípiu to'o iha nasionál hodi hadau rai eransa kulturál, no harahun uma privadu, plantasaun privadu sira ne'ebé hale'u ho lutu ai-horis. Enkuantu rai ne'ebé mak atu halo konstrusaun monumentu ba saudozu Sahe no saudoza Wewe hamutuk hektares 2.